lorea. Le PMSD est dans l'incompréhension, koman li posib ki enn zelev klase devan enn lot dan lalis konbine kapav retrouv li deryer so kamarad lor lalis kategorize. E la, mo ti a kontan presize ki nou pa pe met an koz konpetans okenn zelev. Okontrer, nou pe dir bizin donn lasans a zot tou parey. E seki mo pe rod dir, se koman madmwazel Inga kapav retrouv li 36em lor 500 zanfan an konbine e 10em kote sians, alor ki so kamarad sorti 9em kote sians, li, li 37em. Si nou get lalis bann top 500 zeneral, la, nou ena lalis la, mo ena lalis la devan mwa, donk lalis la dir, oh, Mauritius Top 500 Scholarship, nou trouv le nom de madmwazel Inga Armand, li, li 36em, e kan nou get lalis filier, savedir lalis, sa lalis la, se Mauritius Science Side Girls Scholarship, nou trouv madmwazel Inga, li 10em. Alor, nou, nou pe dir ki ena enn maldonn kelkepar dan sa lalis la. E nou osi demann nou ki rol ki MES inn amene. Linn vinn sinpleman dir ki Cambridge pa'nn fer okenn erer e ki inn vinn konfirme ki le nom de sa etidian de Queen Elizabeth College la pa figir lor lalis bann lorea. E nou, nou pe dir MES li bizin vinn avek enn explikasion pli plozib. Li pa kapav banaliz sa zafer la. Le MES bizin vinn delavan avek bann explikasion sir kriter swazir de lalis par filier e koman lalis konbine finn etabli. Nou, nou pe demande kisannla ki ena laresponsabilite defektie lalis. Eski se MES ou Cambridge? Zot bizin asim zot responsabilite. Pa kapav zwe ek lavenir zanfan. Nou tou.